Es increíble que por el hecho de haber pasado una simple media se haya hecho hueco la tina de su lavadora de un cliente. La media ha estado friccionando por todo alrededor hasta que le hizo hueco en esta parte, una pequeña abertura, y por ahí se caía el agua. Increíble, solamente por una media.